Ito na oh, luto na oh. Manyimeta pang pabulog tamo kay buro. Kaya buruin. Okay, so higisa na natin yung buro. Tinatawag na tagilo. Ito, kaning malamig. Bawang sibuyas, kamatis, tsaka yung GG. Asin, tsaka pepper powder. Lagyan natin ng konting magic sarap, tsaka sinigang mix. Okay, so bawang muna. Buyas na. Natin yung GG. Ayun. Atis na. Takpan muna. Takpan muna natin. Oh. Ayun. Kumukulo. Lamig. Ayun na. Oh. Lagyan natin ng tubig. Ayun na. Oh. Alok. Yung sinigang mix. Lagyan natin ng kalahati lang. Ayun. Kalahati lang muna. Tapos, konti lang ito. Konti lang. Tapos paminta. Tapos asin. Ayun. Pakuluin lang to. Ito natin. Tapos tikman lang kung tama na yung asim niya. Mamaya. Yun. Kuluin lang to hanggang madurog yung kanin. Ito na oh. Luto na oh. Yan na oh.